Agluto tayo ti karot. Bigay ng kapamilya. Thank you so much. Sa karot. Karot. Karot, karot. Ganda ni. Kasi tagluto ti karot. Lapit na maluto. Lapit na maluto. Ayaw po. Lagyan na natin na Nasa kita ta? asin. Ayan guys, asin. Asin. Malapit na. Malapit na maluto. Pag wala na yung puti-puti, wala na yung kitang hilaw, pwede na guys. Wow, sarap merienda. Ayos. Thanks, karot. Ayan.